Bukan. Sulap. Beberapa hutan banner-banner membantu membuat hujan turun. Pohon melepaskan jutaan tetes uap air ke udara setiap hari. Uap air berkumpul, mendingin, lalu membentuk awan. Saat awan cukup tebal, hujan pun turun kembali ke hutan. Inilah sebabnya hutan hujan tetap lembab sepanjang tahun. Menjaga hutan berarti membantu menjaga hujan dan kehidupan di bumi.